Ech begréissen iech erëm bei engem klengen awer feinen Opening. Mir maachen dës hei zesumme kuerz a knackeg een Klinklang Dräier Blister op, besser gesot een, ja wéi soll et nennen, et ass einfach fir éierlech ze si mat iech, een Flotte Coin, eng Entwécklungsrei déi mer hei zesummen hunn an dat war et och. Präislech och deelweis fir 10 Euro fir ee Pak, 3 Promoen. Mir diskutéieren och wierklech grad mateneen, ob mer dat do nach solle laang viru man. Mir man dee elo am Ufank emol nach an et kann awer gutt sinn, datt ab Hierscht esou Blistere wéi déi hei an Zukunft méi kritt an dat mer déi eben aner Leit hannerloossen. Dat heite Produkt, dat hu mer am Reservat krut, do hat mer eng Kéier Chance, mee och esou Produkter, Fir ee Pak Scalpere packe sech do och leider Gottes net an wëllen déi och alleguerten Leit ofknäppen. Mir maachen deemol fir de Youtube Channel, mir maachen deemools fir iech, dann enke gesitt ob dat do iwwerhaapt rentéiert oder net. Mäi Gefill hier seet et net, well déi Promoen hei wäert och elo gesinn, also mir hunn eng Kéier, voilà, fir den hei, komm fir den hei huet sech gelount fir eng Kéier deen ze hunn als, voilà, dass ech sinn ze blöd fir en Coin hin an hier ze flippen. Hei gesi mer et, déi 3 bäineen. Hei ass jo och en plus, dat ass jo de Witz bei deem Ganzen. Dat ass einfach vun, wat ass dat do fir e Set elo gewiescht, dat do fir drënner. Dat ass emol einfach, oui, dat ass emol kee, keng Promo-Foil, näischt dobäi. Dat ass just hei, wou mer eng Kéier esou Promo Rand hu fir de Klinklang ze widmen. Wat et dowäert ass, natierlech wann s de Klinklang-Fan bass, definitiv. Mee fir eis ass et elo eng normal Kaart, just mat enger Promokaart, déi der dobäi kritt oder déi der kënnt da kréien. Voilà. Ganz Opening-méisseg hunn haut net vill Iech opzeweisen. Mir maachen dat awer trotzdem hei zesumme fir eng Kéier de ganze Spaass ze kucken. Last a First Pack Magic. Also ech mengen, dass déi éischt Kéier fir mech, wou ech sou en Opening opmaachen. Vläit wäert ech elo jubelen, mä ech ginn nach net mat vill Hoffnung eran. Et geet einfach drëms, eng Kéier Freiden hei fëllt ze hunn mat Iech, fir d'Produkt presentéiert ze hunn. An dat war et dann och schonn. Sou. Den zweeten a leschte Code fir iech, an da maache mer eng Kéier de Kaartentrainer dat ganz gemittlech hei mateneen op. Basic Energy Card, ech leeën dat och souguer hei bei de Bulk drop, Magma op Swulu ass ebe gutt fir ee Pak wou mer wëllen do competitive spillen, Beldum, Bagon, Hop Spec, och eng wichteg Kaart fir am competitive ze spillen, Ents Klinklang, ja ass jo net sou wéi mer se elo hei schonn gehat hätten ne. Zwar en aneren Art, also dat ass jo de Plus. Mir hunn Journey Together an ech hätt déi do léiwer gehat am Set. Egal, mir si jo elo zu Hops Sandaconda, e Floragato an de Scarwet hu mer nach hei. A mir hunn eng Kéier e Wailord an der Bëllegversioun. Also dir mierkt, Satz mit X, das war nix. E klengen Video fir éier de Weekend start. Do kréie mer einfach d'Preuve, de Beweis. Vläit soll Video an Zukunft sinn ze loossen, well awer esou Video do eng 15 bis 20 Minutten dauert bis se fäerdeg produzéiert ass. Ophuelen, schneiden, renderen an eben d'Präisser anscannen, wou mer elo eng Kéier d'Klinklang Präis hei gesinn hunn, elo eng Kéier d'Valeur, d'Valeur vum Interblister. Egal wéi, ech soen iech erëm décke Merci fir d'Nokucken an ass bei enger nächster Folg mat mir oder mat engem aner vum Team Lëtzebuerg. Bis dann an ciao ciao.